Gahāpetvā pattacīvaraṃ ācikkhita-bbaṃ: Ayante bhatto āma bhante, ayaṃ saṅghāti, āma bhante, ayaṃ uttarasaṅgho, āma bhante, ayaṃ antaravāsako, āma bhante, ajja āmumhi